Hõff on nüüd täisealine, 18 aastat, olen jälginud tema kasvamist esimest aastast peale ja ütlema, et sel aastal kuidagi oli ta kõige, mis see sõna on, kõige dekoratiivsem ja kõige selle mõttes luksuslikum, kui võib nii öelda. Mulle meeldis väga see, mis on siin kujundusega tehtud ja kõik muu, mis algaastatel võibolla natukene lonkas on nüüd nagu läinud väga ilusti paika. Ja filmivaliku kohta ma ei oska suurt midagi öelda, sest see ei sõltu ju festivalist, see sõltub filmitegijatest ja maailma maitsest. Minule oli see, las ma nüüd arvutan kokku, viies esilinastus vist Hõffil. Kõige esimene film Juhuslik nimetaja tuli jah välja viis aastat tagasi ja nii on igal aastal midagi siin vaikselt tilkunud minu loome veskist ja eilne Sander Jõuduste tunni teine köide nii öelda, see oli selle poolest tore, et meie saal oli tohutult rahvast täis ja oli tohutult hea fluidum. Praegu kuulsin, et 20 inimest olla saalist välja jäänud, et ei mahtunud, sest ma ei teadnud mitte midagi, see ma tahan kõiges vabandada, sest et mina olin ise saalis ja ei märganud seda. Meil oli tore Silvia Ilves mängis tšellot ja mitte keegi ära ei läinud, see meeldis mulle väga, nii et põnevusega ootan siin, kas tuleb kolmas õhvihunt koju või mitte.